Nangli tum jong si parcel ki thon dam mate parcel delivery boy asai jong si claiming tung poltela so video la bangke nangli tum ki cheng pen ki jut an lang pon igon la pen la so video arlo nangli tum ki thek pon long ji la bangke kon an apo sa vacancy se do ma la pen salary ko an sinali tum ki long ji ma la so details mate klar daga lam la bangke nangli tum la so video arlo si thek pon long ikpo nangli tum han tuning riponik alam thebang lap son helo nangli tum jong si la so YouTube channel la long nangka humri milang polote subscribe krelang polote nali tum prabjin pen subscribe igon tangte non pati hek pen daso delivery boy avoring warsai aputhakle lang polonang lapen che than polonang tangte non pati hek pen che than polonang laso avoring warsai aputhak lapen laso avoring warsai karpik lang pon labangke misho ahin bensipak lang pon iglo lapen area labangke karbiang long mati difu along bensipak lang pon iglo lapen courier amen la bangke misho logistic lapen delivery boy needed 12 option available lapen chithandam lamate lang dam lo pulde ka duka we pendak apus ke do la bangke 12 an apus bang pipon iglo mate paklang pon iglo lapen courier amen la bangke misho logistic pasida ke tok pun lapen option nalitum kalau show option bang si ke claim zima la so details tame dak ke tok pon do lang per month salary 11,000 lapen per day petrol 100 stame nalitum la so teng si claim zi pulote nalitum ciklo izon pensi nalitum salary bang any pulote nalitum 11,000 long pon ikpo lapen daily petrol la 100 rupees nalitum long pon ikpo lapen parcel hisab jong sinali tom claim ji pulot tangte par parcel pendak ki pipon 16 rupees an sidak pipon lo la penali tum ning koi pen to la sotang ka bangke nali tum long pon ikpo mat nali tum la salary bangke long ikpo jong si parcel hisab pulot la pen puthot dak do thulang incentive 100% attendance res 500 res extra per month la pen jong sinali tum ciklo jona bong ang bong jong sinali tum attendance ta make sen mate anivans ta menali tum present dam ver pode nali tum la salary la bangke ciklo jon ka an mala bang ta nali tum long pon ikpo la pen 500 akon nali tum fan extra ta me nang pi ikpo pusi dak tok pon la pen address la bangke nali tum theklongi dharam nala near namgar difu 782460 lapen nali tum jong si claim tung pote mate claim zining hang pote nali tum details lapen kapre ga son nali tum arjulang pote dak contact number bang details mention pondolo nali tum la theklongi la screen along la so contact number along le nali tum call pen chinki doni kon kasi claim zining ha tum prabjin penali tum jog dun igon mate fly dun igon lapen documents ko copy pin nang ji lapen आधार कार्ड ने पैन कार्ड ने नंगजी ला बांगे नि लिता पुटेक्थे लाpen artas tame ka ani ke nangji lapen emithang agari mate emithang bite do nangji ne pinela bangta dak mention ponpes tame nali tum jong se claim executive pulote nali tum lampen ni na peklang pon number do la sodin nali tum pi ponigo lapen company la bangke misho difu hin pana lapen courier amen la bangke misho logistic lapen delivery boy kadu ka pendak twela posto lapen option available nalitum da hini option do nalitum kosan bang salary bang enzima matike nangzima la so details tame dak to konlo per month salary la bangke nalitum 11,000 long pon po lapen per day 100 rupees petrol afan nalitum longji mate achiklo prengdes nalitum salary hisab si mate salary systems nalitum claim exhibit 11,000 nalitum long pon ekpo jong se parcel hisab jong nalitum claim ji pulotangte par parcel lo mate parcel isi long la bangke 16 rupees pi nalitum long ekpo lapen 20 days pulote nalitum la bangke nalitum account long stame tangka bangke nang si thabik po lapen puthot nalitum jong si attendance ta mixen arnivang ta absence that mane claim ikber pulote nalitum las ciklo jon salaries tame nalitum long pon ikpo lapen ako extra 500 bonus tame nalitum dakpen long pon ikpo address ni liputhot nalitum manang than pachini thule thot po address la bangke dharam nala near namgar difu karbianglong 782460 lapen contact details tame nalitum la ber theklongji
laso contact details da kipi pondo lasi nalitum laso nomor long call pens tame cingki pon ikmilo lasi lapen laso video nalitum ko an share go karbiang long ras tame pala igna lapen pecini igna ki claim zining hangatum pa claim do nang akai lo ke dam ben matila emithang elimina karbiang long arlo claim rong bang mimu lasi nalitum pabjin pen jongsi interested do pulta nalitum contact to prapigon lapen comes taminal itu claim ikut jelalo nasi punya video long bang la short information lagi pipon labang kela anjolo nasi domi thang mi kadu kavi karbi yang long rat spans tamin pen kardom to change